khaka hamya pare sintini TYPC ni kaisa meeting executive meeting mungkha o meeting ni kogma mungkha sal kolokma jara jeng silebe soba khlai phainai ebong democratic lama o phirogui phainai borokni manthai borokni suk dukho notui jeng soba khlai tongo ekai jeng chini bubagra bai program salaija je chini jara TYPC agi ni jara member tongnai borok bilai bia lo tongo ka jehetu edisi hapango khomatano tukthini bo TYPC ni kaisa kotor ma phan thepa jakha phan ni jakha ekai tai o je chobawo dokhani sobawo bo borokni kwbang ma sacrifice khaibani mantli tongo oboni ko tongo itihas tongo aboni bagui no sung tini mia boba garabai kok saka kok salai bono sung jeta chini TYPC ni chini ojamaroni kok na bono sai khanarika ka sing tini meeting asumani kok mangkha buskangbo jetu edisi hapang loan ni nani bagai chaito gui tongo je chini tibra sarama byakarona ka aboni bisingo chini tibra motho tongnai chin TYPC ni kwbang ma joto member jara tongnai borokno bo jahate kisa bongni portibi kisa khairokun aboni bagai sing bobagra no saka bobagra bo posika ke abono tuino sing tini program salaika je salaimani bisingo khamo je district wise sing tabo chini meeting nai inka district wise sing list thikhainai inka abo list thikha ko khaibe ka ko bai khanke ka jate o chini jara chini silai bisoba khlainai chini subanai beba nono jate sing kisisa boibe baksa chini dofani lokubai baksa borno kisisa se sing loan ni bagai sing yapiri romna ni wansuk laika eka aboni bagina sing tino meeting asu laika ko pahamka deska mo sing kaise seminar khainan thang tongo kisudin na gang Guwahati thangpro NDF bini inko agini secretary Somkher Bosumate Soike bini Gobindo Bosumate be bang kok salaja norbondu khana je o seminar ra kaise mono botuna ni sai to tongo eka chini seminar kaisa potorno sampungo khainai eka o seminar ro jahate chini buba garano bo sampongna baga samsai tongnai chini edisini CM deputy CM no khobu yem ro no tonna baga chai tongnai jahate jottoni suba subai jahate chini society bo jara sing silai soba khai democratic lama phainai borbo musangoi tongkro omono chungnayo kangkha khlayo chini TYPC ni khata singto somoi pe kha chini president chini Motilal Borma botabono buskamo kisa saikna nai sini Tripura hani jotto dofaroma khakha khaksama ya pharmana no ya chagi naidi sing jotono dofa ba hani bage kok salai haipano hatai dofa no bahki phiok nai achini to sing tabu wan suk nai me ike abnang sanan musung srai sak hamjak dikte kaisa hamjak dije teng buku baisau phiaba samung mai mung sakre abon baga kobok na musung sing je dofani thui saklai phainai ro takhuptei buku ro sing khabaksa kok thaisa bai joba khainyan baga wan suk nai to sing buibe rang pusabai phemlok jagya oi bibino kok bai sing belok jagya oi phade dofani hampai bisingo phain sini life buma sini history tongo tabo bukatha sini bobogra tongo sini bobogra no sini sak manglang ono sing yapari layen abon bising tisi sing dofa yok sama manai abon bade sing tikun dofa yok sama ya phare bobogra saos no yok samar nani hne yok samar nani ne sing kok baksa kok thancha sing tabo bo sak no nasi gyawoi sing kwbang ma yasi sulayo kwbang man kaisa na kaisa hamia salayo o hamia salai mani tini ni simino jottoni thana ani kobokmu te koimo oboni yasakna ning thong phare yok sama manani ke o hamia salai man no yakalaye yak ba yak miliwoi khabaksa ke choba khajani bage ang kobokti brahani jotto borok do parma osu jorti sing kwbang ma sal dugmani pore tini sing oro central committee sini nongai asuk laikha buskang sing tam samung tangnai buskang ni sini yapri tamung ngai abono tinai sing tini asuk laikha angkai sing saiman kha buskang ni salo sing tam notui samung khainai ni wan suk laike mia sing buskang ni simi hotat ki sing sablai salaika angkai buba grabai sini sar kok salaiman bisingo sing kaisa asamung gejaka abongkha tabo edisi hapang loan rui dong mane renai angkai a jaga sing saka singno borodi jehetu ayang
এইকো রাজ্য সরকারও ও এভাবেই নরে নাকনাই আরবো দল সাতং দङ বরং নরে নাকনাই একটা দং গোসों সালাইকা সার গোसों নব মহারাজ নব খাইদি হিঙ্গা কামপ্রুমখা ঠিক আছে নরম নব রিনাই নরক সালাইদি গাহামকে চাপলাইদি চাপखांखै नरम नब जों রিনাই নি সাজাকতা গাহাम बागै जों दिनै কর্মসূচি नाखा बोसकांनि साल' जों डिस्ट्रिक्ट वाइज बख्लायनाय माने कमिटि फ्रन्ट खायनाय जों अलुन्न बुक्तिखे रैमाननाय बाहायके नायथ'के पुसौगैमानाय सिनि बरफ मिथानि जे सिनि बरफ जों कस्त खायफैनाय हा ताइ दफाना हामजागै सामुं खायफैनाय जबा खायफैनाय ताइ जोंनो सुबानाय ताइ जोंनो सुबाया जोंनो सारनाय खारनाय बा सांनो जत सुबानाय बरफनो जतनो इसा मिसा जे मामानि सोंबाय दाक्सा मोजाङै दंनानै बागै बरफ बाय बुकु बाय मोजाङै दंनानै बागै जों आबो याग्रिना खालायजाखा आसिक जरा ताको